CBSE o chini Kokborok obo khopjakmani twi TTAADC ni rung bedek ni EM ni reaction le bumtwi tei tamo sana nai. Kokborok 1967 ni simi sanlai phaimani. 1979 o Kokborokno hasteni kaisa language hinwi officially by the Government of Tripura abono recognition rwjak. Recognition rimani yagulo kwbangma borok ni uansukmani Kokborok is the second language. State o Kokborokno official recognition rimani yagulo 1979 o kwbangma borok baksa Kokborokno second language hinwi sao. Kokborok is the state language, state official language, not second, not first. Bangla no swkang recognition rwjak kha, aboni oro Kokborok no swkang recognition rwjak kha. Aboni kok hwnmani khe abo hai ya je Kokborok khe second, Kokborok second ya. O act o chini borok bwkha saimani bagwi abono second hinwi sao. Kwbangma borok rok wanjwi rok bo abono second hinwi sao. Second bo ya, first bo ya, kaisa omo recognized state language Kokborok. Kokborok no second bo ta hinwi sadi, first bo ta hinwi sadi, state language. Tamo hinwi ba o act o abo swijak kwrwi. Abo thangkha. Tamo phaidi, Kokborok no twiwi chwng nukha Tripura University o already introduce wngkha. Aboni loge introduce wngkha nini Tripura ni 22 colleges wngkha. Hwnkhe Tripura University wngkha, college o wngkha, college o tongnai no. Tabuk private college rogo bo wngkha, wngnai. Tamo hwnwi ba o je thaini ang samani, CBSE, tamo thaini saya kho, CBSE bo tamni wngkha abo poila chwng ma bujinai. Tripura bo, Tripura University o wngwi tongkha. Tripura bo college o wngwi tongkha. Tripura bo, Tripura Board of Secondary Education wngwi tongkha. CBSE o, ICSE o wngjak ya. Hwnkhe tamo hai kha chwng oro TTAADC ni bisingtwi chwng swi rikha. Chini CEO chwng sakha, tamni swinai, swima khe hai se, hai se ang samani, Tripura University o Kokborok phwrwngjagwi tongo. Tripura Board of Secondary Education o Kokborok phwrwngjagwi tongo. Tripura ni 22, Kokborok khai 22 college o, 22 college o Kokborok phwrwngjagwi tongo. Hwnkhe Tripura Board of Secondary Education o Kokborok phwrwngjagwi tongo hinmani hwnkhe aro syllabus bo tongo. Tei diba? Hwnkhe chwng CBSE no swikha, oroni simi. Norok, norokni CBSE obo Kokborok no introduce khaidi, Kokborok no porinani bagwi sep rwdi. Obo joto je ang kok samani no joto swi sahorkha. Hwnkhe CBSE nukha je bebak no oro wngbo tongo, tai bono snamjak se tongo, borok abono yachaknani simi se, adopt khlainani simi se. Hwnkhe obo hai swijakmani ulo hwnkhe CBSE obono yachagwi tabuk hwnkhe nini college rogo to tongo. Tabuk CBSE je wngbo tongmani Central Board of Secondary Education, borok yachakmani yagulo bini under o je school tongmani, jemon Holy Cross School, Don Bosco School, nini tei bono Montfort School, abo hai CBSE ni under je school tongmani, aro bo tabuk o Kokborok subject kaisa phwrwngjak hinwi. O subject o board examination o porikha riwi mannai. Obo taklai simi wngkha, chwng aboni bagwi tabuk boi manthokni bagwi, manthoknani bagwi bo chwng chaitugwi tongo. Tamo hwnwi ba CBSE ni je syllabus, Tripura Board of Secondary Education ni je syllabus no nawi je khlaimani, Abo Board of Secondary Education je boi tongmani, boi thung, boi je bebak tongmani borok naliya. Borok sai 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 oi CBSE ni bagwi alka khlaioi syllabus snamkha. Aboni bagwi o boi ni bisingo bo o saijakno tikhlaioi CBSE ni porinairokno chwng yapharnani nangnai. O samung tabuk wngwi tongo. Hingke abo belai tongthokmani kok. Chini bororok baksa kok wanjwi bai pori manya, kok wanjwi bai porikha hingke baksa tai kaham marks manya. Abo Kokborok bai baithangni kok bai pori mannai. Hingke baithangni ma ni kok bai porikha hingke teibo kaham khlai swi mannai. Obo chini bagwi kaisa kotor manmung, kaisa kotor achievement hinwi chwng uansugo. Chini borokni bagwi se. Obo ani baithangni bagwi ya. Obo TTAADC khlai phano TTAADC ni bagwi simi ya. Borok rok je borok rok Kokborok kok, mani kok bai kok sanai, jottoni obo kaisa kotor manmung taklai. Abono TTAADC rwngbedekni EM ni hoite nwng kha kuphur da phunukno, phunuk da man? Chwng se abono wngkha na, tamo kha kuphur phunuk yang nama? Chwng se aboni initiative nao. Hingke ki? O initiative nama bai se, o ang theng samani je Tripura University o phwrwngo, college o phwrwngo, Tripura Board of Secondary Education phwrwngo. Hingke oro joto phwrwngwi tongo, hingke norok khai tamo wngwi tai mano secondary Board of Education o tamo wngwi norok phwrwngya. Obono chini wngkha bwle. Norok yachak di. Borok yachak kha. O belai belai kaham. Ang wngkha phuru saka, thangnai wngkha saka je obo chwng tai mano Central Board of Secondary Education ni je authority tongnai, bono chwng hambai yapharo. Tamni aswk din to borok bo abono khlai nini lama manya. Chwng bono tam khlai kha, swinai nangkha, sahorna nangkha, kok sanai nangkha, abono chwng jotono khlai kha. Tini borok chini kokno yachak kha, tamni no mamlai borokno chwng hambai yapharo. Chini bororokni wngwi, chini dophani wngwi, Kokborok kok sanani wngwi chwng borokno hambai yapharo. Thank you.